Oke kawan-kawan, untuk video kita kali ini akan membahas sebuah motor speed injeksi yang ini tak. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya kawan-kawan, agar video ini bisa bermanfaat untuk Anda kalian semua. Nah, langkah pertama untuk video kita kali ini, kita akan pelepasan sebuah mangkok roller. Nah, kita bongkar sudah mangkok roller itu dan kita benahi secara perlahan. Kita coba dilihat apa yang kausannya. Alhasil itu sebuah rumah panbelnya yang rusak. Nah, kita bongkar, kita benahi. Kalau bisa kita ganti yang bagus ya. Oke, kita selanjutnya kita akan pemasangan ulang lagi agar tidak bunyi dan bertenaga. Jangan lupa kalau ganti yang asli ya, kalau bisa. Kalau nggak bisa ya secukupnya itulah. Oke kawan-kawan, langkah kedua kita akan menghidupkan mesinnya sesuai dengan bunyi yang tadinya kita hidupkan mesinnya. Kita tahu berbunyi hasilnya yang maksimal. Nah, jangan lupa ya kawan-kawan, kalau ini panjangnya masih bagus, kebanyakan dia bunyi kayak itu yang lengket. Kita coba pakai siram air supaya agar video ini bermanfaat. Semoga yang menontonnya bisa menjadikan pengalaman untuk Anda. Sini kan